المرسلين المبعوث رحمة للعالمين حبيب قلوبنا وضياء أبصارنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأئمة الهداة المهديين سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين في تراب مقدمه الفدا صاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف جعلنا الله وإياكم من أنصاره وأعوانه وجنوده وخدمته والمستشهدين بين يديه يا أرحم الراحمين. أحبتي وأساتذتي والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا إلى ربك الرجعى. وآية الأخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا إلى ربك المنتهى. صدق الله العلي العظيم. Malam hari ini kita bersama-sama bihamdillah dengan taufik Allah Subhanahu wa taala berkumpul mengenang kembali hauliyah tahlil al-ustad al-marhum Sayyid Ahmad Rusdi bin Zain al-Idrus rahmatullahi alaihi rahmatul abrar. Inilah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masirati kulli insan, perjalanan seluruh kehidupan adalah kembalinya kepada Allah. Inna ila rabbikar ruj'ah, rujuknya, kembalinya kita hanya kepadanya, kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Wal muntaha ilaih, dan kita juga akan kembali. Akhir daripada dimensi kehidupan ini adalah menjumpai Allah subhanahu wa ta'ala. Wahani'an lil marhum, beliau seperti yang dikatakan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang mengucapkan khitabnya kepada Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib, ya Ali, law an yahdi bika rajulan wahidan khairun mimma tala'at alaihi syams atau gharubat, atau hadis yang lainnya yang lebih masyhur, an yahdi bika rajulan wahidan khairun min humurin ni'am. Rasulullah pernah berkhitab kepada Amirul Mukminin alaihi afdhalus salati wassalam, wahai Ali, kalau engkau memberikan hidayah atau sebab turunnya hidayah kepadanya, maka itu lebih baik untukmu daripada munculnya matahari sampai tenggelamnya matahari. Dalam hadis yang lainnya, khairun min humurin ni'am, yang lebih baik daripada jamal, daripada kendaraan pada saat itu yang paling mahal yang dikendarai oleh seorang manusia, yaitu binatang ternak termahal. Ketika manusia itu memberikan sababul hidayah, sebab hidayah dan kenal kepada Allah, maka itu lebih baik daripada segalanya. Bahkan riwayat yang lainnya, khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Lalu kalau kita membaca bagaimana biografi beliau, berapa banyak para pecinta Ahlul Bait di kota Surabaya ini yang matanya melek sebagai sebab hidayah adalah beliau almarhum rahmatullah alaih rahmatul abrar. Berapa banyak para pengikut Ahlul Bait, pecinta keluarga Rasulullah, intima ila madrasati Ali wa Fatimah, sebabnya dikenalkan oleh beliau untuk mengenal, untuk cinta, untuk berwilayah kepada Muhammad wa ali Muhammad. Hani'an lahu hadal fadl, kemuliaan yang begitu luar biasa yang didapati oleh beliau rahmatullahi alaih. Bahkan dalam riwayat ungkapan hadis indah Amirul Mukminin alaihi afdhalus salati wassalam kepada seorang amiluhu fil Basrah,
petugas beliau, wali beliau yang ada di Basrah yang namanya Utsman ibn Hunain al-Ansari, yang lebih dikenal dengan Ibn Hunain al-Ansari. Beliau mengatakan dalam hadisnya, dalam ucapan Amirul Mukminin, ala wa inna likulli ma'mumin imaman yaqtadi bih. Ketahuilah wahai Ibn Hunayf, setiap makmum pasti ada imamnya, ada pemimpinnya. Wa yastadi'u binuri ilmih, dan menjadikan istidha'ah, menerangi dengan nur, dengan cahaya ilmunya. Dan al-ustadz bagian dari hal tersebut, la'allahu, mungkin beliau yang dijadikan tokoh di masyarakat kecil pecinta ahlul bait, imaman yaqtadi bih, menjadi sosok pemimpin yang ngayomi warga Surabaya. Kam humum, berapa banyak berbagai macam problematika, urusan masyaghilid dunia yang Allah selesaikan melalui tangan yang bernama Al-Abd, seorang hamba, Ahmad Rusdi Al-Idrus. Akhir ziarah lahu, ziarah terakhir beliau, kunjungan ke Iran, bertemu dengan gurunya As-Sayyid Al-Ustadz Husaini Bushahri. Ketika ketemu, salaman sama gurunya tidak mengenali lagi murid yang termasuk salah satu murid kecintaannya. Ketika salaman dikenalkan, ana Ahmad Rusdi Al-Idrus dari Indonesia, mulai mengenang zakiratuhu, kemudian mengingat, na'am, aku mengingat dirimu. Mahada ya Sayyid Ahmad, kenapa rambutnya memutih, bahkan jenggotnya memutih? Gurunya yang lebih tua dari beliau masih banyak warna hitam daripada jenggotnya. Sedangkan Sayyid Ahmad Rusdi pada saat itu akhir ziarah beliau telah banyak beruban rambutnya. Ketahuilah bahwa beliau banyak mengemban. Berapa banyak ikhwan datang kepada beliau dan diselesaikan berbagai macam urusannya. Rahmatullahi alaih, rahmatal abrar. Ungkapan yang dikatakan oleh Amirul Mukminin alaihi afdhalus salati wassalam adalah teguran kepada seorang pengikut beliau yang memiliki derajat keimanan yang luar biasa. Seorang Ansari Ibn Hunayf itu hanya mendengar bahwa Amirul Mukminin salah seorang yang berada dalam kawasan pemerintahan Ibn Hunayf datang fi ma'dubatin, fi makanan yang lezat. Kemudian Amirul Mukminin mendengar hal tersebut, menyurati orang wali beliau yang ada di Basrah dengan mengatakan, ala wa inna likulli ma'mumin imaman yaqtadi bih wa yastadi'u binuri ilmih. Kemudian beliau berkata, ala wa inna imamakum qad iktafa min dunyahu bitimrih wa min ta'mihi biqursih, ala wa innakum la taqdiruna ala dhalik. Ketahuilah, seolah-olah Amirul Mukminin berkata kepada pengikutnya, wahai Ibn Hunayf, apa artinya berbagai macam kenikmatan dunia? Setiap makmum ada imamnya dan aku adalah imammu. Jangan engkau mengatakan engkau sebagai pengikutku, pecinta Amirul Mukminin, kemudian Amirul Mukminin tidak memperhatikan raiyatu, tidak memperhatikan siapa yang ada dalam kawasan pemerintahan Ali bin Abi Thalib. Likulli ma'mumin imam wa ana imamuk. Dan ketahuilah bahwa imammu ini yaitu Ali bin Abi Thalib zuhdu fid dunya, merasa zuhud di dunia. Ala wa inna imamakum qad iktafa min dunyahu bitamrih. Imam kamu yaitu Ali bin Abi Thalib merasa cukup dengan dunianya sepasang pakaian yang dikenakannya. Wa min ta'mihi biqursih, dan makanannya hanya 2 belah roti yang beliau makan. Manusia bukan dilihat dari madahnya, bukan dari materinya, bagaimana pakaian yang megah, makanan yang lezat, makanan yang nikmat, akan tetapi imam kalian hanya merasa cukup dengan dunia, pakaian yang seadanya, yang sederhana, sepasang pakaiannya dan 2 potong roti. A'lamu annakum la taqdiruna ala dhalik. Aku mengetahui bahwa kalian tidak akan mampu seperti zuhdu Ali bin Abi Thalib. Ada suatu cerita ketika seorang
bertemu dengan Sayyid, seorang Habib yang ada di sana yang bernama Sayyid Ali Husaini Sistani, seorang ulama besar. Pulang dari London setelah berobat masuk di Basrah, ahad wukalaihi, wakil beliau di Basrah, mempersilahkan makanan ketika di pagi hari untuk futur. Makanan yang sebutannya adalah gamer. Sayyidna tafaddal an ta'kul, silahkan untuk makan. Dipaksa dan Sayyid tidak mau. Dipaksa alah ha'aleh. Barulah beliau berkata di kediaman orang tanpa ada yang ramai, beliau mengatakan qabla salasina aman, lebih dari 30 tahun yang lalu aku telah mencicipi makanan yang begitu nikmat yang bernama gamer itu. Selai dari susu tersebut, wajadtuhu tayyiban fastanabtu, aku mendapati makanan itu tayyib, makanan itu begitu lezat, dan aku menjauhi karena kenikmatannya. Dan saat ini telah 30 tahun lebih. Tersenyumlah wakil itu malu kepada Sayyid tersebut, kepada Habib tersebut, mengatakan, ya Sayyidana, nahnu zuhduna zuhdu Ali ibn Abi Talib wa ta'amana ta'am ghairu Ali bin Abi Talib. Mungkin kalau disuruh zuhudnya mampu sekian 0,001% dari zuhud Ali bin Abi Talib, akan tetapi makanannya tak mampu seperti makanan Ali bin Abi Talib. Al-Imam Amirul Mukminin pernah seorang datang min Khurasan dari Iran, datang membawa minuman yang begitu lezat, laban muza'far, susu segar yang dicampur dengan za'faran, diberikan kepada Amirul Mukminin salawatu rabbi wa salamuhu alaih. Kemudian beliau difaddalkan, dibawa, didekatkan, bahkan dikatakan beliau memasukkan bagian jemarihnya, kemudian mengaduknya. Setelah mengaduk, mendekatkan jemarihnya di hidungnya dengan mengatakan, ma atyaba rihaki wa aladda ta'amaki, begitu nikmatnya baumu dan lezatnya rasamu. Kemudian pengikutnya ini, silahkan tafaddal ya Amirul Mukminin, kalau kurang kami tambah. Kemudian beliau mengatakan tidak meminumnya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Beliau yuwasi afqarul fuqara min ummatih, merasakan apa yang dirasakan paling dhaifnya, paling rendahnya daripada orang-orang yang ada dalam kawasan pemerintahan Ali bin Abi Talib. Hada zuhdu Ali bin Abi Talib. Pakaian Ali bin Abi Talib pernah dikatakan dalam sejarah, raqa'tu, aku telah menjahit pakaianku sampai aku sendiri malu dari banyaknya seluruh kain tersebut penuh dengan jahitan. Bahkan Amirul Mukminin kalau membeli pakaian kemudian sedikit kepanjangan, langsung dipotong bagian tangannya. Bahkan Fiddah mengatakan, biarkan aku menjahitnya, mengobrasnya, menecinya. Lah, kata Amirul Mukminin, biarlah cukup demikian pakaian tersebut dipakai oleh Ibni Abi Talib, Sayyidul Manaqib, Imamul Masyariq wal Magharib, Ali ibn Abi Talib alaihi afdhalus salati wassalam. A'lamu annakum la taqdiruna ala dhalik, walakin a'inuni biwara'in wajtihad wa iffatin wa sadad. Pernah saya jelaskan bagaimana 4 maqta' tersebut. Kemudian beliau langsung mengatakan, wallahi fa wallahi ma kanastu min dunyakum tibra, aku Ali bin Abi Talib tidak pernah menimbun daripada harta dunia kalian tibra, pasir daripada yang mengandung emas. Beliau makanastu min dunyakum tibra, tidak memiliki dari harta dunia apalagi emas-emasan, apalagi dahab wal fiddah. Bahkan beliau yang mengatakan, ya safra ya bayda ghurri ilaiki, jauhlah engkau dariku wahai yang bergemerlapan warna emas, kuning dan warna putih daripada fiddah. Kemudian beliau, maka nastu min dunyakum tibra. Ali dalam kehidupannya menolak dunia, menolak emas-emasan. Lihat saat ini, sajada ala a'tabi Ali ibn Abi Talib, seluruh yang mewah dari dunia. Saat ini kuburan beliau semua ingin bertabarruk untuk menjadikan iwan dahabi. Di dunianya beliau menolak emas. Emas itu sujud ala a'tabi Amirul Mukminin alaihi afdhalus salati wassalam. Yang dulunya hanya tembok biasa, diberikan seluruh temboknya
kuliah, diberikan sepuh emas 24 karat. Ya Amiral Mukminin, hada zuhduka fid dunya wad dunya ta'i'atun biyadik. Dan dunia itu mengejar dirimu ya Amiral Mukminin. Alaihi afdhalus salati wassalam. Dan beliau mengatakan, walad dakhartu min ghanaimiha wafra. Dan aku tidak banyak menimbun daripada ghanaimid dunia, harta dunia ini yang banyak. Bahkan Amirul Mukminin ketika wafat hanya meninggalkan 700 dirham. Ahli sejarah di sini banyak asatidati, mohon izin kepada mereka. Harusnya al-kalimah itu berada pada ucapan mereka, akan tetapi ada qusur wa talab minal ahl marhum. Amirul Mukminin alaihi afdhalus salati wassalam, beliau mengatakan, dikatakan oleh ahli sejarah ketika beliau meninggal, Imam Al-Hasan hanya mengatakan, ma khallafa as-safra wala bayda illa 700 dirham iddakharahu khadiman li ahli. Hanya 700 dirham, uang yang begitu basit. Seluruh kekayaan yang dimiliki oleh Ali bin Abi Thalib berada pada genggamannya 32 negara yang ada di seluruh antero Hijaz dan di seluruh Teluk Arab. Semua berada di genggaman Ali bin Abi Thalib. Ali bukan orang yang fakir, walakin zuhduhu fid dunya, abad nafsuhu an yuhibbad dunya. Tidak membiarkan dunia untuk cinta dan berada dalam porsi hati Ali bin Abi Thalib dunia tersebut. Wa ma kanastu min dunyakum tibra walad dakhartu min ghanaimiha wafra wala a'dadtu libali thawbi timra. Dan aku tidak mempersiapkan pakaian-pakaianku yang tidak lama setelah dipakai akan kusut, akan compang-camping dan rusak. Aku tidak menginginkan mulkan la yabqa waladatin yafna. Aku tidak dihidupkan untuk kerajaan yang tidak kekal dan kenikmatan yang fana, akan tetapi untuk akhirat. Ali bin Abi Thalib kemudian mengatakan, bala kanat fi aidina fadak min kulli ma adallathu as-sama. Benar bahwa ketika itu kami berada di genggaman kami kekayaan yang luar biasa, tanah Fadak. Akan tetapi bi kulli ma adallathu as-sama, semua yang ada di bawah naungan langit itu semuanya kembali kepemilikannya kepada Muhammadin wa ali Muhammad. Dan Fadak itu apa yang diberikan kepada sayyidatuna wa maulatuna Ummul Mu'minin, Sayyidatuna wa Maulatuna Ummul Akramin wa Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimah Az-Zahra salamullahi alaiha, ketika Allah berkata wa ati dal qurba haqqahu, berikanlah al-qurba haknya. Turunlah ayat itu kepada Sayyidul Wujudi Muhammad. Kemudian Jibril berkata kepada Sayyidul Rasul, ya Rasulullah, inna Fatimah bintu Khadijah, Fatimah adalah putri daripada Khadijah, dan Khadijah qad anfaqat jami' malaha fi sabilillah. Khadijah ibunda dari Fatimah telah menginfakkan seluruh hartanya untuk Allah, untuk ajaran Rasulullah. Maka Allah menginginkan mengganti sedikit dari apa yang diinfakkan oleh ibu Fatimah, diberikan kepada putrimu Fatimah, yaitu tanah Fadak. Kemudian Fadak itu diambil. Apa yang dilakukan oleh Fatimah? Ta'azzu. Mulailah kita akan sebutkan sedikit takziah, sedikit azza. Kemudian setelah dilarang, setelah tidak diberikan hak Fatimah, Fatimah kembali ke pusara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan beliau berkata, abata ya Rasulullah, qul lil mughayyab tahta adbaq ath-thara in kunta tasma'u sarkhati wa nidaiya. Abata ya Rasulullah, katakanlah orang yang baru saja gaib di antara mataku, yang baru saja disemayamkan tahta ath-thara. Qul lil mughayyab tahta adbaq ath-thara in kunta tasma'u sarkhati wa nidaiya.
من شم تربة أحمد ألا يشم مدى الزمان غواليا. Sayyidah Fatimah mengatakan, siapa yang telah mengendus wanginya pusara, tanah pusara Rasulullah, maka cukup baginya tidak lagi mencium wangian yang mahal-mahal tersebut. Mada ala man syamma turbata Ahmadin alla yashumma mada zaman ghawaliya. أبدا يا رسول الله صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام سرنا لياليا. Telah dituangkan kepadaku ya Rasulullah keluh kesah putri beliau Fatimah. Li'ayyil umur tudfanu laylan. Ada apa, perkara apa putri yang dititipkan kepada umat ini, satu-satunya putri Rasulullah, ketika beliau meninggal dititipkan, ya ummah, Allah fi ahli baiti, cintailah keluargaku, titipanku hanya Fatimah. Saat ini berkata, subbat alayya masaibun law annaha subbat ala al-ayyam sirna layaliya. Qad kuntu data himan bidhilli Muhammadin la akhsha min daymi wa kana himaliya. Ketika Rasulullah berada padaku, semua berebut cari muka di hadapan Rasulullah, seolah-olah cinta keluarganya, seolah-olah cinta kepada Al-Qurba. Begitu Rasulullah wafat, apa yang dilakukan kepada ibnatu Rasulullah? Awaili ala hadihil ummah. Beliau hanya mengatakan, qad kuntu dhata himan bidhilli Muhammadin la akhsha min daymi wa kana himaliya. Sungguh Rasulullah himan, menjaga putrinya, menjaga Fatimah Az-Zahra mu'azzazan mukarrama. Kemudian al-yawm akhda'u lid-dalil wa attaqi daymi wa adfa'u zalimi biridaiya. Saat ini ya abatah, aku harus keluar dari rumahku, aku harus membela diriku, membela suami dan anak-anakku dengan keluar menggunakan ridanya. Wa Fatimah summa annat anna. Kemudian beliau masuk di masjid Rasulullah mengenakan hijab sempurnanya, ditutup dengan korden. Pada saat itu masuklah beliau. Kemudian annat anna ajhazal qauma bil buka, menjadikan semua kaum minal muhajirin wal ansar menangis dengan tangisan Fatimah Az-Zahra. A'zamallahu ujurakum wa ahsanallahu azakum. Kemudian beliau Fatimah Az-Zahra berkata, la aj'alanna al-huzna ba'daka munisi ya Rasulullah, aku akan jadikan huzn, kesedihan atas dirimu adalah pelipur larahku. Wala aj'alanna ad-dam'a fika wasyahiya, dan aku akan jadikan air mataku selalu panas, selalu deras ya Rasulullah untuk menangisi dirimu. Ya Allah, adamallahu ujurakum wa ahsanallahu azakum. Ya na'iyan in jita taibata muqbila fa'arrij ala maksuratid dil'i mu'wila. أفاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا بشط فرات لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها
وسر المستودع فيها يا الله. اللهم اجعلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد. اللهم ارحمنا برحمتك، وفقنا يا الله لجميع مراضيك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق محمد وآل محمد ارحم المرحوم، اجعله في كنفك، واجعله من خيار ضيف نزل بك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم اغفر لوالدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين، وبالخصوص المرحوم سيدنا الأستاذ سيد أحمد رشدي بن زين العدروس. نهدي ثواب الفاتحة مع الذكر الصلاة على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم